Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Mungchying Magam Dap Party Komiti kata na Mungchying Magam Dap Amyu Shayi Komiti ni gaw January 22 ya shani shawng ningnan lang ngu na magam dap magam gun amyu shayi ni hpe sa du kawan katsan hkrum shaga ai lam nga ai re. Hkrum tsup kawan katsan hkawm ai hta Mungchying Magam Dap Amyu Shayi Komiti kaw nna 2022 ning ting hta galaw sa wa na magam bungli ni hte magam dap hkan na magam gun nga ai amyu shayi ni yawng hpe kahkyin gumdin sa wa lu na lam ni hpe jahkrup bawng ban tsun sang lang nga ai re. Mungchying Magam Dap Party Komiti, Amyu Shayi Komiti hpe 2021 ning June praw 1 ya shani tara shang hpaw dat ai re hte, yaw shata lam hpe Mungchying Party Amyu Shayi Komiti ningbaw Hpaw Mi Hpakawn Htoi Ja kaw ya na zawn tsun sang lang ai re. Langai gaw gaw, KIO a mung sa na mayam hpe n-gun hpung tup langai hku nna shang lawm sa wa na, nambat hkawng hku na gaw, Mungchying Magam Dap Party Komiti kata magam dap shagu na amyu shayi ni shada shadun nna, lakawn zinlum hkat let myit hkrum kahkyin gumdin na matu na matu, masum hta gaw amyu shayi ni a hpaw ahkang hte hkamja lam machye machyang sharawt ya lu na matu, mali hku na gaw, amyu shayi ni myit su myit rawt ai n-gun atsam hte mungdan magam bungli hta grau nna dating shagu shaja sa wa lu na matu, manga hku na gaw, yak hkak hkying tut hkrum nga ai magam gun amyu shayi ni a mayam ni hpe shada n-gun jaw hkat lu na hte, ra wa ai lam hta yawng a gawng malai tang madun hparan la sa wa lu na matu, nambat kru gaw, amyu shayi ni galaw mai ai kanbau bungli hte lata hpaji ni sharin shalat ya lu na matu, sanit kaw gaw, magam gun amyu shayi ni a shut shai ra rawng ai lam ni hta shada shadum jahprang hpaji jaw shadim sharai makawp maga hkat lu na matu, nga na ndai yaw shada lam sanit ngu na anhte hpe jaw da hku re ai ndai. Mungchying Magam Dap Party Amyu Shayi Komiti hta Ginjaw Hkamja Dap, Sup Masa Magam Dap, Nam Maling hte Grup Yin Kawn Hkang Magam Dap, DGA, Shiga Magam Dap, Ginjaw Sutgan Dap Rung, Ginjaw Hpaji Dap, magam dap sanit hte hpaw shabawn da ai re lam shi sawk munja tang madun da ai.